Minuman kesehatan sudah jadi, saudara-saudaraku. Insya Allah siapa yang batuk langsung reda. Bener, tenggorokan yang gatal-gatal langsung hilang. Bener, ini diminum pagi hari 1 gelas, kemudian sore hari dihangatin dulu. Tapi sore hari kalau mau minum dihangatin dulu, anget-anget kuku, saring kembali, minum. Aduh enak banget, bener, lega di tenggorokan, gatal-gatal hilang. Halo, jumpa lagi dengan Bude Indah. Pada kali ini Bude Indah mau berbagi resep atau bikin menu. Nah, kali ini bukan menu masakan, tapi Bude Indah mau bikin menu minuman yang sangat menyehatkan badan. Maka dari itu, ayo simak dulu video Bude Indah. Nah, sebelum Bude Indah melanjutkan bikin menu minuman kesehatan, Bude Indah tak cerita sebentar aja, cerita kenyataan yang Bude Indah alami sendiri. Ceritanya tuh cerita singkat aja. Kurang lebih 3 bulan yang lalu, waktu itu Bude Indah mungkin fisiknya baru nggak enak, baru turun. Bude Indah batuk. Nah, batuk lama sampai 2 bulan nggak sembuh-sembuh. Astagfirullahaladzim. Saya Bude Indah sampai sedih, susah. Karena apa? Bude Indah itu dari kecil takut jarum suntik, takut sama obat. Kalau sakit apapun udah diem aja. Ini batuk lama. Akhirnya Bude Indah ini mikir, aduh ya Allah, beri saya petunjuk, saya harus minum apa, obat apa yang alami. Nah, akhirnya ketemu saya mikir, oh iya, jahe ya, jahe itu kan resep alami tradisional yang sangat menghangatkan badan, menghangatkan tenggorokan. Terus kunyit juga menyehatkan badan. Kemudian saya mikir, apa itu, jeruk nipis, apalagi jeruk nipis itu manfaatnya sangat luar biasa. Kemudian madu, nah apalagi madu itu buat daya tahan tubuh sangat fit, bagus banget. Nah, saya mikir-mikir seperti itu, akhirnya saya rangkai. Yang jelas minuman ini banyak manfaatnya sesuai dengan pengalaman saya sendiri. Apa yang saya rasakan, yaitu nomor 1, yang jelas minuman ini adalah meredakan batuk, benar-benar meredakan batuk. Kemudian yang kedua itu menghilangkan gatal-gatal di tenggorokan saya. Betul, saat itu langsung hilang, benar. Kemudian yang ketiga itu yaitu adalah meningkatkan imun tubuh kita. Apalagi di saat pandemi seperti ini, itu kan banyak beredar berita-berita ada varian virus Omicron. Maka dari itu, ayo cepet lihat video Bude Indah. Cus. Apa sih bahan-bahannya dan bagaimana cara nanti bikinnya? Yuk, ini ada jeruk nipis boleh, lemon boleh. Kemudian ini ada kunyit, kurang lebih Bude Indah ambil 3 jari kelingking. Kemudian ini ada jahe ada 4, kurang lebih 4 ibu jari. Terus ini ada madu kurang lebih 2 sendok makan. Terus kemudian ini tadi jeruk nipis sudah Bude Indah kecer, kurang lebih 1,5 sendok makan. Yuk langsung aja kita nyalakan api kompornya. Nah, ini 1 teko ini tadi aku kasih air putihnya 3 gelas. Yuk sekarang kita geprek. Kemudian kita masukkan jahe dan kunyitnya yang sudah digeprek tadi. Nah,
kita matikan api kompornya, kita tunggu biar agak hangat-hangat kuku, baru nanti kita saring. Saudara-saudaraku semua, ini nanti rasanya enak banget, seger banget. Kemudian dikasih madu 2 sendok makan. Tuh, kasih madu 2 sendok makan, terus langsung dikasih peresan jeruk nipis 1,5 sendok makan. Nah, seperti ini teman-teman semua, saudara-saudaraku semua. Enak banget ini, seger banget. Coba Bu Dinda minum ya. Bismillah. Ya Allah, seger. Seger, hangat di badan, hangat di tenggorokan. Biar Bude Indah lebih semangat lagi bikin konten-konten, bikin video berbagi resep. Video Bude Indah ini dibagikan, di like, di komen, dan di subscribe di YouTube channel Bude Indah. Terima kasih. Matur nuwun.